Emi, that thing wey I tell una about that police work, wey I wan recruit young soldiers. See that new recruit wey I tell say I go bring come here. The new recruit wey I tell you be this, him name na Drax. Drax, see me, na him go be your senior officer. He go blow. The boy go blow. Him go blow. Him dey sing song. Know say I don send James William, make him go meet that yeye tailor wey dey sew our uniform, wey dey hold our uniform for over 2 weeks now. It's good. Now, since Nigerian government don stand for Lagos, dem sign Brother Shaggy. Dem say make him dey do police, army, soldier college. The old Yahoo boy for Lagos. Now, Governor Udomi Mando don come use him own office follow call me say, "Brown, since you get experience, dem ma do police, navy, air force, soldier college for Akwa Ibom. Dey catch some drug dealers wey dey do anyhow." So now, this is the uniform. Wey I tell say na one of the uniform be this. Use am. Why e dey like gate man uniform? You know say this life, before you do something, you must improvise. Why me I say make dem sew am like this, like gate man uniform, so that half of it e dey like gate man, half of it e dey like police. Go this front. Say like when we dey duty, the real police come pass. We wey no be the real police, we go blend in as if we are security men wey just dey come back from security work. But once the real police come pass, any bike wey enter that time, we use am collect our money. Dem pass. Oga, me abeg, me I see am. Oga, me I no like this thing o. If you dey catch me, I no wan go jail. Where you carry this guy from? I no know where this ogbonna. Him dey fear too much. Wahala be say the guy dey fear. Na only me my mama get. If I go die or if I go jail. You die, wetin, how you go take affect your mama? Me fear dey catch me. See you. We never start this work. This guy don dey bring bad luck come. This work go punish him. No be like that, oga me, no vex, no vex, oga me, no vex. If I start this work, leave am, talk, talk shape. You dey like talk too much. No, man, I tell am, if I start this work, dem come arrest me. My spirit go pursue you till you die. How police go see this kind human being arrest? No wan go jail. Only me my mama get. So wetin concern your mama as you wan go jail? You no wan go jail, why you change your hair? You baby voice. Hey, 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 no vex, no vex, me I no. Imagine say I carry this kind of idiot go checking point. He go stop motor to collect motor money. Rami, please help us with 20 naira. I go need recruit am first. Okay. When once you don pass through recruitment, your mind go strong. All this baby voice wey you get, you no fit get am again. You wan talk pass. Abeg, make una wait first. If this go bring money come, me I dey inside o. No worry, you go dey inside. When we start the recruitment, the mind go strong. You go dey inside. Yeah. And when once that recruitment start, you go buy form, enter. Form kwa. Woman dey join air force. You never see am. Ah, no, no. Baby. Eh? But see wound for your head. You mean that one? Baby, that one na testimony o. Even Satan dey see himself fear. That one na when I be small pikin. Now I fall from two-story building, come break that head. You die? I no remember, the thing don tey. Oh, you no remember? I no remember what I die. It's good. If people will lie, sha. Me no. Oga me, that one na lie o. The way you dey lie like this. How? You too dey lie. How you dey cope with all this lie wey you dey lie? Dey lie weaker. The real question. How I dey cope with lie? How you dey cope? Because you too dey lie. See, you dey ask me how me I dey cope with lie. Shey, you wey dey here, you my girlfriend, abi? Are you a virgin? Ewo, no. Wetin make you dey shout ewo? Am I your first boyfriend? No, why you ask? I dey ask question now. Am I your second boyfriend? No. Am I your third boyfriend? No. Okay, you, how you dey cope with all these things?